IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. May bilangan akas dakkel a pamadayaw iti laban kontra droga dagiti sa nga 10 ket 2 barangays iti syudad Tilawag iti panakagun-udda akas drug cleared barangays kabayatan tinaisayangkat a Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Deliberation anaangay iti Mayo 21, 2026 iti uneg Tilawag City Auditorium. Dagitoy a barangays ket Barangay 2 Santa Joaquina, Barangay 9 Santa Angela, Barangay 24 Nuestra Señora Consolacion, Barangay 38A Mangato East, Barangay 38B Mangato West, Barangay 44 Zamboanga, Barangay 49A Darayday, Barangay 49B Raburan, Barangay 53 Ruweng, Barangay 54A Lagisail, Barangay 56B Baxil South, ken Barangay 57 Pila. Namuan ngay mabutan ti 95.35% ti porsyento ti drug cleared barangays iti Ilocos Norte. Mangnamnama ti kaaduan nga iti mabiit a panawen ket talikudanen dagiti tattao ti droga ket agturumda iti napipintas adalan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.